Buenos días. 28 de febrero. Venimos a celebrar aquí esta mañana el día de esta región que habitamos, Andalucía. La comunidad que configura nuestra forma de ser y de sentir como presente. Resultado de tantas míticas culturales que la han recorrido de norte a sur y de este a oeste. Los andaluces y andaluzas estamos representados en el Parlamento de Andalucía, que este año de 2022 celebra su 40 aniversario. El 21 de junio de 1982 se celebró en los Reales Alcázares de Sevilla la sesión constitutiva. Como preámbulo a este acto de izado de la bandera de Andalucía en este lugar, Corazón de la Palma, pasamos a escuchar al quinteto de metales Slurbras, que interpreta a continuación Sevilla de Albeniz. Thank you.
Seguidamente será izada la bandera de Andalucía. Para finalizar, el alcalde de la ciudad, don Manuel García Félix, pronunciará unas palabras para culminar este acto del Día de Andalucía. ¡Feliz Día de Andalucía! Muy buenas tardes. Qué bonita nuestra bandera de Andalucía ondeando en nuestra Plaza de España. Dijo Clavero Arévalo que Andalucía era el alma de España. Y es el alma porque es una tierra de trabajadores y trabajadoras, de gente creativa. Es una tierra de talentos.
Es el alma porque hemos contribuido a su desarrollo y a su crecimiento. Es el alma porque Andalucía es por sí, por España y la humanidad. Es el alma porque es tierra de hombres de luz que a los hombres, alma de hombre, les dimos. Es el alma porque es la tierra de la luz, de nuestras playas, de nuestra costa maravillosa. Es el alma porque aquí, en Huelva, está la Romería del Rocío, el Parque Nacional de Doñana, nuestra sierra, y de aquí salieron las carabelas que descubrieron un nuevo mundo. Es el alma porque está el monumento a Colón en la Punta del Cebo, en nuestra ciudad de Huelva, porque está el monumento doceañista de la Constitución de Cádiz, porque está la Giralda de Sevilla, porque está la Mezquita de Córdoba, porque está la Catedral de Jaén, porque está la Alhambra de Granada, porque está la calle Larios de Málaga, porque está la Alcazaba de Almería. Es el alma porque es la tierra de Góngora, de Federico García Lorca, de Luis Cernuda, de Juan Ramón Jiménez y también de Sebastián Santo y de Juan de Mesa y de Martínez Montañés, también de Murillo, de Velázquez, de Valdés Leal, de la misma manera que de Séneca, de Averroes, de Trajano, de Adriano. Es el alma porque es la tierra de Manuel Siuró y del padre Tarín y de Cardenal Espínola y de Blas Infante. Es el alma porque es la tierra en la que cada mañana muy temprano mujeres y hombres salen a trabajar, a las fábricas, a los almacenes, al campo, a las oficinas, para ganarse honradamente el pan para sus familias. Es el alma porque es esta bandera blanca y verde de la esperanza y de la paz, de esa paz que hoy deseamos más que nunca, porque estamos viviendo un conflicto en Ucrania y que condenamos enérgicamente, porque queremos y necesitamos la paz del mundo, esa blancura de nuestra bandera de alma. Cumplimos en este año el 40 aniversario de la primera constitución del gobierno de Andalucía en 1982 con su presidente Rafael Escuredo. A partir de ahí gozamos y vivimos un régimen de autonomía pleno y un estado de libertades y derechos de los que todos disfrutamos. También se cumple en este año el 90 aniversario de la primera vez que en un ayuntamiento se izó una bandera de Andalucía. Fue en 1932 en el ayuntamiento de Aracena. Un poco más tarde en Cazalla de la Sierra, más tarde en Sevilla y así hasta nuestros días. Por lo tanto, estamos de enhorabuena. Estamos cumpliendo esa efemérides. Pero sobre todo, hoy, en el Día de Andalucía, esos símbolos nos debe de proyectar y de señalar nuestro carácter identitario y nuestro sentimiento de pertenencia. Como dijo Clavero, el alma de España, Andalucía, y como también Plácido Fernández Viaga, el primer presidente preautonómico que tuvo la Junta de Andalucía en 1977. Cuando la bandera de Andalucía se instauró, es una bandera que está por la justicia de Andalucía y para Andalucía. Y jamás, jamás se ha enarbolado en contra de nada ni de nadie. Muchísimas gracias. Thank you.
Sevilla para nacer, Granada para morir, Málaga de mis amores, cómo me acuerdo de ti. Cádiz es un blanco pañuelo y un suspiro la bahía. Huelva es fandango y bandera, de Aracena y Punto Umbría. Córdoba es mora y cristiana, puente de San Rafael. Almería es sus parrales, olivares de Jaén. Quien reniega de su tierra debería ser castigado. Mi orgullo ser andaluz por todos los cuatro costados. El amor de mis amores, lo que más quiero en la vida. Y esta es mi tierra, señores, y se llama Andalucía.